Hare Krishna. Hare Krishna. Radhika Prabhu, yoroshiku onegaishimasu. Radhika Prabhu, onegaishimasu. Thank you. Yamuraji, Hare Krishna. Hare Krishna. So I chant Jai Radha Madhava. Jai Radha Madhava Kunja Bihari. Jai Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Jana Vallabha Dirivaradari. Gopi Jana Vallabha Dirivaradari. Yashoda Nandana Braja Jana Ranjana. Yashoda Nandana Raja Jana Ranjana. Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Sri Radha Govinda Ji ki jai, Jagannath Baladev Subhadra Mai ki jai, Sri Nitai Gaura Sundar ki jai, Srila Prabhupada, Srimad Bhagavatam class ki jai. Hare Krishna. Everything is, my sound is okay? It's okay. And my translation is until 7:15. Sorry. Then Chaitanya. Yes, great. The Mataji's voice is very, very tiny. Can you increase your volume? Yeah, can you hear now? Now it's better. Yes, Okay, yes. thank you. じゃあ、チャイタナマンガラまた7時15分以降お願いします。So we are reading from the 10th canto, chapter 11, and the verse is 39 and 40. はい、So- 今日はバガバタムの、10巻の10章の39と40になります。So first, I will read the Sanskrit はい、 word to word. はい、今日はサンスクリットとワードツーワードを最初に読みます。Kvachid vadayato venum kshepanai kshipataha kvachit padai kinkinibhi kvachit kritima go vrishihi vrishamano nandananto yuyadate parasparam anukritya rutair jantu cheratu prakrita jatta. Hare Krishna, where are you reading?
Excuse me? Yeah. Where are you reading? Where I'm living? No, reading. Reading. Which Oh, read 白 30, か 40. Yeah. Shema. I'm in temple room. No, no. No, no. 39 Shri Shuka Vacha. Itam Sanskritas. Yeah, 39, 40. Those two verses combined. It's a very short verse. Okay. So anybody likes to try again? Really? But here is written Shri Shuka Vacha. Itam Sankirtastavyan. 10, This 11, one? down to 10, 11, Yeah, text Radhika 13. Prabhu, I can't find any kvachit. You said kvachit so many times. Is it 10? Count to 10? Count to 10. Count to 10, 11, chapter 11. No. Chapter 10, Prabhuji. 10, 10, 39, and 40. I need the glasses, or I got a message yesterday, which really? What happened? 10, 11. I got a message from Mother Ujwala. It's 10, 11, 39, 40. Oh, really? It's okay. I mean, it's going to be a sportive pastime right now to improvise. 10. Chapter 10. Because chapter 11 has 39, 40 also combined. So is it verse 39, 40? Yeah. 39 and 40. Okay. And chapter 11, the 39 and 40 was combined in one verse, actually. This is separated. Yeah, separated. This is. Why? Do we have a purport? Okay. So I will read. Shri Shuka Uvacha Itam Sankirtata Tabyam Bhagavan Gokuleshwaraha Damna Chalukale Baddha Prahashana Iha Gahyako. So anybody can try? Shri Shuka Vacha Itam Sankirtatastavyan Bhagavan Gokuleshwara Damna Cholukale Battaha Prahasam Ahaguhyakau. Shri Shuka Uvacha Itam Sankirti Tastaviyam Bhagavan Gokuleshwaraha Tanna Guru Kare Baddaha Prahasa Ahaguhyakao. どうぞ。Anybody else? 他にいらっしゃいますか? Okay, word to word. Shri Shuka Uvacha. シュリシュカデーバゴーサミーは話し続けた。Itam 一旦 in このように、前日のように、 Purasate. 前日のように、 Sankirtitaha, サンキルティタハ being glorified and praised. 栄光をたたえられ、称賛されて、 Tabyam, タービャン、 by the two young demigods. 二人の若い神々によって、 Bhagavan, バガバン、 Supreme Personality of Godhead. 思考人格神話、 Gokula Ishvaraha, ゴクライシュワラハ、ゴークラの主人は、 the master of Gokul, 主はサルバローカ・マヘーシュワラなので、 because he's Sarvaloka Maheshwara. Damna, ダームナ by the rope. バイザロープ、縄によって、 Cha, チャー also. もまた、 Alukale, ルークラカレー、 on the wooden mortar. 木の臼に、 Badaha, バダハ、 bound. 縛られた、 Prahasan, フラハさん、 smiling. 微笑んで、 Iha, アーハ、
said, 言った。 Gu Yako グヒャカオ、 unto the two young demigods. 二人の若い神々に。 Shukadev Goswami continued. The two young gods thus offered prayers to the Supreme Personality of Godhead, although Sri Krishna, the Supreme Godhead, is the master of all and was certainly Gokuleshwar, the master of the Gokul. He was bound to the wooden mortar by the ropes of the gopis, and therefore, smiling wildly, he spoke to the sons of Kuvera in the following words. 翻訳です。シューカデーバ・ゴースワミーは続けた。二人の若い神々は、このように思考人格心に祈りを捧げた。思考心であるシュリー・クリシュナは、すべての主人であり、ゴークラの主人、つまりゴークレーシュワラ、ゴーケーシュワラだったが、ゴーピーたちの縄で木の臼に縛られていたので、すこぶる微笑んで、主の次の言葉をクベーラの息子たちにおっしゃった。はい。Purport by His Divine Grace, Srila Prabhupada. Krishna was smiling because he was thinking to himself, these two young demigods fell from the higher planetary system to this planet, and I have delivered them from the bondage of standing for a long time as trees. But as for me, I am bound by the ropes of the gopis, and I am subject to their chastisements. In other words, Krishna submits being chastised and bound by the gopis because of pure love and affection worthy of being praised by the devotees in so many ways. 解説。この二人の若い神々は、高級惑星系からこの惑星に落ち、木として長い間立っているという束縛から私は二人を救ったが、私の立場はゴーピーたちの縄に縛られ、彼女たちに折檻されている、とクリシュナは心の中で考えていたので、微笑んでいらっしゃいました。つまり、献身者たちによってこんなにもたくさんの方法で、称賛されるにふさわしい純粋な愛と愛情のために、クリシュナは折檻され、ゴーピーたちに縛られるままになっておられました。はい。So, again, I will read. Shri Shuka Uvacha Itam Sankirtata Tabyam Bhagavan Gukuleshwara Damna Chalu Kale Badda Prahashan Ahaguhyako. Shukadev Goswami continued. The two young demigods thus offered prayers to the Supreme Personality of Godhead, although Sri Krishna, the Supreme Godhead, is the master of all and was certainly Gokuleshwara, the master of Gokul. He was bound to the wooden mortar by the ropes of the gopis, and therefore, smiling wildly, he spoke to the sons of Kuvera the following words. Om Agyana Timirandasya Gyanam Jana Shalakya Chakshurumunitam Jena Tasmai Sri Guruve Nama. He Krishna Karuna Sindhu Dino Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kantarada Kantanamustite Tapta Kanchana Gourangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priye. Shri Radha Govinda, Shri Radha Gopi Vallabha, Shri Radha Giridhari, Gaur Giridhari Radhe Giridhari Sham, Shri Mahalakshmi Narasimhade, Shri Tiger Sundar, Srila Prabhupada, Guru Maharaj, assembled devotees, Ki Jai. Vanchakal Patrubhyascha Kripasanbhyo Vacha Patitana Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Hare Krishna. Thank you again for the opportunity to be able to improvise today on this class. Haribo Radhika Prabhu, you forgot to read the text 40. So I should read the text 42, really? Because we have purport. Yes. Yeah, but this purport is very short. I will read. Yes. Okay. I thought it was a whole mistake, because I got the 3940 from the chapter 11. Shri Bhagavata Gyatam Mama Paraivatat Rishina Karunatmana Yat Shri Madantayar Vabhir
Vibramsho Nugraha Krita. Translation: The Supreme Personality of Godhead said, the great saint Narada Muni is very merciful. By his curse, he showed the greatest favor for both of you who were mad after material opulence, and who had thus become blind. Although you fell from the higher planet Svargaloka and became trees, you are most favored by him. I know all of these incidents from the very beginning. It is now purported by Srila Prabhupada. It is now confirmed by the Supreme Personality of Godhead that the curse of a devotee is also regarded as mercy. As Krishna, God, is all good, a Vaishnava is also all good. Whatever he does is good for everyone. This is explained in the following verse. はい。40節の翻訳。思考人格心はおっしゃった。偉大な聖者、ナーラダムには非常に慈悲深い。呪いによって物質的芳醇に熱狂し、そうして盲目になったお前たち二人に最大の行為を見せた。お前たちは高級惑星、スバルガ廊下から落ちてきて木になったが、彼はお前たちに最も好意的であった。私はこの出来事のすべてをまさに初めから知っている。解説。献身者の呪いも慈悲とみなされると、今、思考人格心が確証なさっています。神であるクリシュナがすべてに素晴らしいように、バイシュナバもすべてに素晴らしいのです。バイシュナバがすることは何でもすべての人に素晴らしいのです。これは次の説で説明されています。OK。Yes. So we get some more sweetness. Srila Prabhupada was saying that these books are so sweet that you can buy anywhere. You can read any bits from anywhere, from the beginning or from the end of the book, and it's always sweet. プラッパダはおっしゃっています。この本をどこから読んでも、どこの部分だけ読んでも、とても甘い、とても味わえるというふうに言っています。So there's some very, very, very nice points. First of all, we are really, we should feel grateful to associate with such a beautiful imagery or a scenery where Srila Prabhupada is bringing to our attention the most intimate pastimes of Krishna in Goloka, in Vrindavan. で、ここでは、ポイントとしては、ゴーローカ・ブリンダーバンでの、最も重要なそのシーンにと交際ができることに感謝をしています。So Krishna does so many things in the world. For example, I was looking through Brahma Samhita, some points about devotional service, but Brahma Samhita describes actually the whole creation of the universe. でクリシュナはいろいろなことを世界でしていらっしゃって、でいろいろあるんですが、ブラフマサンヒタでは、クリシュナは宇宙創造をしているということが書かれています。For example, Krishna, when he creates through his expansions, when Pradhan is a kind of place where all the unmanifested elements of the entire universe are stored as a prepared tools or instruments for Brahma to be able to create from. Was it clear to understand? Yeah. Okay. で、それで、例えば宇宙創造の前に、その拡張体が現れる前に、プラダーンというのがあって、プラダーンというのは未権限状態の、宇宙が創造される前の準備段階の道具のようなものです。So Sadashiva, who is the expansion of Krishna, one of the forms of Lord Vishnu, he is glancing to Pradhan, and the glance is another service which is accepted by
our beloved, celebrated, the best of the Vaishnavas, Lord Shiva, who touches Pradhan and who becomes the instrument of the impregnation. で、シュビシュヌの拡張体であるサダーシバ。サダーシバが、この未権限状態のプラダーンを見ます。で、その見るというのは、そのシバにとって、とても大きな奉仕で、その見るということ、一別を加えます。And from that glance, all these elements and all the varieties of forms of creation, which is sense of smell, sense of taste, the elements of water, fire, ether, mind, intelligence, ego, everything which we know, forms of human beings, forms of animals, they become ready for creation. で、そうやって見た瞬間に様々なバラエティを持った人間の創造に必要なもの、例えば嗅覚とか触覚とか、もしくは土、水、火、空気、空間、心、知性、偽の自我とか、そうやって人間や動物に必要なすべてのバラエティあるものが生まれてきます。And then when Lord Brahma sits on lotus, he just wakened from, into his another day, right at his birth element. He's thinking, what should I do and how should I do things? And Krishna will inspire Brahma by playing a song on his flute. And that song becomes Gayatri mantra, which gives Brahma the idea what to do with each of the elements, how to create. で、また別の日からずっとブラフマー神は、どうやったら物質宇宙の創造ができるかということを考えて、悩んでいて、そこに、シュクリシュナがフルートの音を吹きます。で、そのフルートの音がガヤトリーになっていて、で、それを聞いてその創造が始まります。For example, one of the elements of creation, which is very interesting, called guha, which is imagine that every living entity's soul, we are the souls, we are not the bodies. I was always on Sankirtan saying the difference. If you say, I have a soul, you don't understand. You don't have a soul. You are the soul. You have the body. で、一つの例としては、そのグハというのは、想像するということで、とても面白いです。例えば、私たちは魂であって体ではないということです。魂というのは、すべての生命体自身が魂だからです。で、私は例えばサンキルタンに行ったときに、すべての人の中に、すべての人が、その人が魂なのであって、あなたは体じゃない。体を持っているけども、あなたは魂だというふうに説明します。I think in Japan, there's a really hard thing to understand the difference between mind and heart. There's always conflict, of very complex understanding. Japanese people in general, they don't understand anything about soul. They think that the kokoro or mind is the soul, right? I think. Yeah. で、日本では、その、マインドとハートの違いを理解するのは、すごく、複雑で分かりにくいことだと思います。つまり、心とマインドの違い。So we can say, you don't have a kokoro. You are kokoro. 例えば、あなたは心を持っているんじゃなくて、あなたが心ですという。But this kokoro, this soul, this living entity's soul, or this living entity, part of its spiritual identity is guha, which means there is an indwelling cavity. Cavity is like when you have a bad tooth that is created a little hole, cavity. Cavity? I don't understand, but... When you have a broken tooth, Mm-hmm. Then the tooth, one of the black thing which affects the creates a hole inside of the tooth. So indwelling means in English there's a cavity like a cave inside, very hidden cave inside of the soul. OK。で、
その、カビティというのは、例えば、虫歯ができて、その虫歯の中に、黒いところができて、で、その歯の黒いところを削っていかないといけない。で、削っていって、その洞窟のようにこう穴を開けて、で、それで掘っていって、一番その掘っていって重要なところ、その重要なところまで掘っていった、その、洞窟の穴みたいなところという意味を指しますが、その心というのはその穴の重要なポイントのようなものです。And this cavity is full of all the memory that every individual jiva has experienced from time immemorial, eternally. So even though the jiva awaken after complete destruction of the world, after complete cataclysm of the world, jiva starts again when he's born, accepts any kind of body, then that guha is always there, a source of memory and a source of material for the for the creation to engage that jiva according to his past memory or past history. What kind of body, what kind of activity that jiva will take part in the material world. で、ジーバー生命体は、そこの核心部分にある、たくさんのイメージを持っていて、で、過去の記憶とか思い出とかいっぱい、持っていて、それでいっぱいになってしまっています。で、次の創造が行われて、次の、人生を行くときに、その経験とか過去に行った記憶とか、そういったものをもとに行動をします。So we can see the vast amazingness, the inconceivability of Krishna's existence. Inconceivability, which means it's inconceivable. はい。We can ultimately the complete understanding of Krishna is impossible for Jiva. で、ジーバにとって当然、クリシュナを完全に理解することはできないし、もう本当にその、すごくその膨大な、もう驚くべき、物事が、起こっていて、それらを自分たちが理解するっていうのはもう想像もつかないことです。And I think one of the important part of devotional service is to accept the inconceivability of Krishna. で、最も重要な奉仕の一つとして、クリシュナのその想像もつかない、想像も絶する力を理解するということは重要だと思います。So it is amazing what Krishna does. で、クリシュナがすることっていうのはとても驚くべきことです。He instructs his engineer by playing a song on flute, how to create. That's amazing. で、クリシュナは技術者であるブラフマーに対してどうやって物質中を作るかというのをただ、指導するんですが、その指導を笛の音によって行います。He install within Jiva's soul a permanent memory of everything the Jiva is experiencing eternally. で、クリシュナはジーバに対してジーバのうちに、永遠の記憶、その、ジーバとしての永遠の記憶というのをそこにインストールします。And he is the Ishvara Parama Krishna, complete controller of the entire manifestation of spiritual and mundane. で、クリシュナは、イーシュワラ・パラマ・クリシュナで、すべての精神界と物質界における根源のお方です。But still, in Vrindavan, he is bound by the ropes of love and devotion and affection of his devotees. はい。で、すべてを支配するお方なんですけれども、ブリンダーバンでは一方で、すべての愛する人たちやゴッピーたちや、
彼らの愛によって縛られる、そのような存在です。Anabhilashita shunyam jnana karmanyanavartam anukulena krishna anushilanam bhakti uttama bhakti. Srila Prabhupada, in every, especially in 10th canto, this canto is full of material, full of pastimes, full of examples for us to become attracted to the pure devotion to Krishna, not devotion affected by material desires, by any kind of intellectual pursuit or any other thing which would bound us to material world, but just find the pure nectar of pure devotional service. で、そのバガバタムの10巻というのはアンニャビラシタシュンニャンということで、ウッタマバクティについてのパスタイムが書かれていて、そのパスタイムというのは、すべて純粋なディボーショナルサービス、献身奉仕について書かれています。で、誰でもこれを聞く人は、クリシュナへの愛が目覚めるのであって、この、反対に物質的なものに束縛されるというようなことはありません。So the two demigods being cursed by Narada Muni because of exhibiting carelessness and disrespect and being offensive to the great sage, being too much attached to feeling themselves invincible or powerful in their material opulence. And by the mercy of this great sadhu, Narada Muni, they were cursed to become trees. But again, that curse, that falling down from this wonderful place into the material world was again also a mercy and blessing, because they were liberated by the Supreme Personality of Godhead directly by his own hand. そしてこの二人の神々なんですけれども、ナラダムニに対して注意を払わず、リスペクトをせず、で、オフェンスを犯してしまったので、この偉大な聖者に対するオフェンスから彼らは呪われました。で、また彼らはとても自分が力強いことにおごっていて、富を持っていることに傲慢になってしまっていたので、で、ナラダムニによって気になるように呪いをかけられました。で、それがまた同時にとても素晴らしいことでありました。なぜならば、これは思考主の慈悲であって、思考主によって直々に解放を得ることができるという幸運だったからです。So from these verses, one of the most attractive idea is that by engaging in pure devotion, we also get really the attention of Krishna. で、だからここで得られるアイデアというのは、純粋な献身奉仕によって、クリシュナがその純粋な献身奉仕に魅了されるということです。I was actually preparing for another verse, but the similar idea is there also, because the other verses from 11th canto, 39 and 40, at that verse there was just a kind of display of a pastimes of Goloka Vrindavan, but there was not really much philosophical content. So I was thinking how to get to Goloka Vrindavan, what we have to do in this lifetime to be able to get there, to place where Krishna is enjoying the intimate pastimes with his devotees. で、私はちょっと今日は11章の39、40を読んでいて、そこではゴーロカブリンターバンでゴッピーたちとクリシュナが一緒にいるような、そういうところだったので、そこには哲学がそんなに書かれていなかったので、どういうふうに説明しようかと。このゴーロカのリーラに入っていくにはどうすればいいのかというようなことを考えていました。And Brahma Samhita describes these
various kinds of devotional services which are available. ブラハマサンヒタンには私たちが実行できる献身方針、様々なことが書かれています。So exactly we would say there's a 5 descriptions of 5 different devotion. で、5種類の献身方針について。First one is Shanta, which means without attachment. で、5種類の愛についてですね。で、1つ目は、愛着のない、何ですかね、執着のないシャンタという関係。Then we have Dasyaras, which means we are becoming attached to servitude. We want to serve in humility or in submission to the authority. で、次がダッシャ。ダッシャというのは、奉仕に執着していて、その、謙虚に使えることで、奉仕をしたいという、そのような関係を求めている人たち。And there's also a kind of additive. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur writes reverential willing service, which exemplifies willing. I will to do service, and I'm revert. Reverential means very, very honoring that service. で、そのことを私が何かを望んでいる、そのことを光栄に思うみたいな感じですかね。そこに、なんていうか自分の気持ちを、入れて、それで、これをさせてもらったら光栄に思うみたいな感じですかね。すいません。うまくSo, and then we have a Sakya, which means a mood of friendship to Krishna. で、次にサッキャの関係。これは友情関係です。Which is the pastime when Krishna usually is experiencing or sportively, manifesting this pastime with his Gopa friends, going out to the forest every day and enjoying various sporting activities. で、クリシュナとの友情関係のパスタイムというのは、いろいろなそのゴッパーたち、牛飼いの少年たちがクリシュナと一緒に森に入ったり、いろいろスポーツをして楽しんだり遊んだりするようなパスタイムです。And then we have Vatsalya, which is a maternal, motherly affection to Krishna, which is experienced by his parents, by his mother Yasoda and Nanda Maharaj and Vasudeva and Devaki. で、次にバッチャリア、親子関係です。クリシュナの両親になる。例えば、母ヤショダとか、ナンダマハラジとか、またデーバキとか、バスデーバなどです。But of course, we have also the army of devotees in Vrindavan, the great number of devotees who follow in the footsteps of Nanda Maharaj or footsteps of the Gopas and friends of Krishna. And they also find themselves attracted in a way of being friendly or feeling as a parent to Krishna. でも、そういう代表人物だけではなくて、ブリンダーバンにはたくさんのディボーティー軍たちがいて、そのディボーティーたちは、多くの人が、例えば、クリシュナの両親になりたいというような思いを持って、ナンダマハラジの足跡に従っている人もいるし、また、ゴーパーたちのように友情関係を育みたいと思って、ゴーパーの足跡に従っている人たちもたくさんいます。And then juvenile Madhurya pastime of Krishna, which means being involved with Krishna with conjugal intention, which includes all the gopis and the intimate associates of Krishna from the camp of Radha and the camp of the other the 8 principal gopis and the assistants of those gopis and manjaris.
で、その次にマデューラの関係があって、そのパスタイムがあります。それはクリシュナと恋愛関係を求めている人たちです。で、それは、ゴピーたちというふうに呼ばれて、ラーダーのキャンプがあって、また他に8人の主要なゴピーたちがあって、そのキャンプにグループがあって、そこにお仕えするすべての人たちを言います。And so this is something, Vrindavan is filled with all these beautiful and wonderful activities which are being experienced by the associates of Krishna. で、本当にこのパスタイムというのは美しくって、美しいパスタイム、この過去のクリシュナの行った活動というのが描写されています。What we can learn from this? We can, for example, one of the important things which I recognize is Vaishnava etiquette. Devotional culture around the performance of devotional service. Devotional service and bhakti appears by the mercy of Krishna, by the mercy of pure devotees. It appears in front of us. And it is available only to those who really want it. で、ここにそのバイシュナバエチケットを見ることができます。というのが、献身奉仕というのは、もしくはこのパスタイムというのは、クリシュナとディボーティの慈悲によって現れます。で、どういう時に現れるかというと、これは本当に自分がこのパスタイムが欲しいと望んだ時に現れるということです。For example, those two entities, those two demigods, cursed by Narada Muni, they break and offended that etiquette, Vaishnava etiquette. They disrespected a great sage. で、例えば、ここで二人の神々は、偉大なバイシュナバに侮辱を犯しました。で、バイシュナバエチケットを破ったわけです。And they fell down into the, they fell down from their positions. で、そしてそのポジション、自分たちの地位から落ちてしまいました。In one sense, they didn't fall down really because if you look at it, they became a trees in Vrindavan, and they became the object of being touched by Krishna's hand. でも実際には彼らは落ちてはいません。なぜならば、木になってブリンダーバンで立つということになって、で、立ってそこでブリンダーバンを眺めて、で、クリシュナに触れられる対象になったからです。So, and by being touched by Krishna, they went to Vaikuntha. They went directly to become associate of Krishna. They became liberated instantly. で、そのクリシュナに触れられた途端に、すぐに彼らは解放を得て、で、直接クリシュナから触れられたので、バイクンタのところに、解放を得て、それでクリシュナと直接交際するという機会を得ました。The devotional service and devotion they are very fragile gardens of very, very sacred and very, very, very pure and special and rare flowers. で、献身奉仕と、献身ということは、とてもその聖なるものなので、聖なる領域なので、稀であって、また壊れやすい、そのようなものです。I am sorry, I have to go. チャイタニャマンガラマタジお願いできますか？すいません。Thank you. Thank you for the Thank you very translation. much. ハレクリシナ。I hope it's not too difficult to translate. チャイタニャマンガラマタジ。はい、お願いします。ちょっと待ってください。はい、どうぞ。So we were talking about that pure devotion and devotional service is something which appears out of mercy of the great Vaishnava.
great Vaishnavas and by Krishna's mercy. で、私たちは純粋な献身奉仕、そして、献身奉仕というものはとても偉大なバイシュナバ、あるいはクリシュナの慈悲によって現れるということについて話をしていました。And these fruits of pure devotion or the available space where the devotional service is being performed, it's like a garden full of special flowers. で、この献身奉仕のそのフルートっていうものは、それがその吹くことができる場所っていうのは特別なその庭であります。And Vaishnava etiquette is a kind of a security system which makes sure that we don't trample over those flowers, that we don't destroy somebody's, planted special flowers in one corner of the garden. Vaishnava etiquette is there to protect that pure devotion or the possibility for us to reach this pure devotion. で、このバイシュナバエチケットっていうのは、それはそのセキュリティだからセキュリティのシステムであって、それはその特別の花、そこの庭に咲いている特別な花を踏まないようにするということがそのバイシュナバのエチケットであって、で私たちはそのことによって純粋なディボーションへと近づくことができます。When Vaishnava etiquette is broken, then the boundaries of protection for varieties of spiritual energy is somehow being broken. And it's very difficult to make progress or to understand our path in our devotional service if the Vaishnava etiquette is not being exercised, if it's not being fully activated or it's not really working well. でこのバイシュナバのエチケットを破ってしまうと、その範囲というもの、その守りというものがよくできないようになって、それでもって私たちがバイシュナバっていうか、その純粋な献身奉仕っていう、それをだんだんと発達できないようにしてしまいます。I think, first of all, Vaishnava not just some kind of sentimental thing that you have to offer obeisances, respect everybody who's senior, and you cannot have a close relationship with the person who is senior. It's not anything like that, but it's a basic understanding that in science, when someone is chanting the holy name for many years or performing devotional service, then he may have already some kind of a message given by Krishna, which can be helpful for the newcomers, the new devotees to learn from. そしてこのバイシュナバのエチケットを解釈するっていうのは、例えば、偉い人を尊敬するとか、それからその年を取っている人に対して、尊敬をするということではなくって、そのようなことではなくって、それは本来は科学であります。で、何年もチャンティングをしている人は何か持っているはずです。その持っているものというのはクリシュナに与えられたものですから、新しく来た人たちはそのことを理解すべきです。The Shikshastam Shloka, verse 3, talks about Trinada Pisunchena Taror Ivasahishnuna Amanina Manadena Kirtaniya Sadahari. It's also very scientific. Unless one thinks himself lower than the grass and being more tolerant than a tree. そして、はい、シシタークシャの3番目のところにありますけれども、そこに書いてあることも非常に科学的なことが書いてあります。And unless you become free of wanted honor from other people. そしてあなたが他の人から尊敬されようと思う気持ちから自由にならなければ。And being always prepared to give respect to everyone. そして他の人に対していつも尊敬の礼を捧げようという気持ちを持っていなければ。That person
can have a chance to chant the Shuddhana, pure name. He may have the association of a pure holy name, Shuddhana. そしてその時にシュダナム、その人はその純粋なチャンティングをすることができる、そのような機会を得ることができます。So also it is important that the senior devotee, who the junior devotee should honor, have that quality, that he is not really interested in any kind of respect, that he is not interested in being honored by others, that he doesn't want to be honored by others. He doesn't want to be in a center somewhere and become, feel that he want to be, have a distinction or something. そしてその大切なこととしては、シニアのディボーティーズがそのように、ものを持っている。そしてまたそれよりもジュニア、年下の人たちはそれを持っているんだということをよく理解して、そしてまたその年下の人であってもそのようなその性質を持っているということは大切であって、その性質っていうのは誰かに尊敬されたい、自分が中心になりたい、そしてまた自分は他の人と違うんだというそのような思いから自由になることです。So it is a lesson which is equally imposed on the senior devotee and equally imposed on junior devotee. Junior devotee should honor senior devotee and show respect to the senior devotee. で、これはまた一つのレッスン、訓練であります。で、それはすべての人を平等に見るということに関わることなんですけれども、もちろん、年上のディボーティーというのは、年下のディボーティーから尊敬を受ける、尊敬される。そういうこともあります。そういうのが入っています。And senior devotee have to have the responsibility to offer those qualities, that he is humble, that he is he is ready to accept any kind of inconvenience. He's humbler than grass on the ground, more tolerant than a tree, and he does not want any respect, and he is able to give respect to others. This is a senior devotee's quality that should be contemplated by all the senior devotees, actually. そしてその年上のそのシニアのディボーティーには責任がありますというのは、その自分が本当にその謙虚さを持って、その謙虚さを持って、他の人を受け入れる。そしてまたそのシニアのディボーティーというものは草よりも低く、木よりも忍耐強いというそのような気持ちを持って、それでもって他の人を尊敬する、そのような態度を持つという責任がシニアのディボーティーにはあります。We are living in a Kali Yuga, which increasingly getting worse. That is reality, and that is truth. で、私たちはカリユガに住んでいますけれども、カリユガというのも全てが悪くなっていっている。それは現実であり真理です。So we can expect more complications and more difficulties to come. ですから私たちはもっと複雑なことが来るんだというようなそのようなことを期待することはできません。And especially, material energy attacks, the most important part. Maya is always in confrontation to the progress, spiritual progress. There's always competition between the material and spiritual energy, actually. So where is the weakest part where Maya or false ego can attack is where we feel most vulnerable in relationship to other devotees. This is a very weak and very sensitive part. 特にその、物質的なエネルギーっていうのは
それはつまりマーヤですけれども、最も大切な部分に対して戦いを挑んできて、それはその最も大切な部分というのは私たちの精神的な発達のことを示しているんであって、その精神的エネルギーと物質的エネルギーはいつも戦っていて、でそれはもう本当にその偽のエゴでもって私たちの弱いところ、そして最も微妙なところを攻撃してきます。And that's why it's so important that if we are aware that we don't feel comfortable with some devotees, it means that there is something which is really harmful to our pure devotion in progress, in development. If there's a long-term problem in relationship between no matter who, if we feel and we know that we feel some kind of unwillingness, unfortunate negative thing in my relationship to anyone, it means that it is something which is harmful to my spiritual life, and it is growing and it is in progress. それはよくわからなければいけないことなんですけれども、そのような戦いによってずっと、私たちはやってきたかもしれませんけれども、それはどういうことに起こるかというと、それは私たちの関係に起こるんであって、自分の献身方針に対してその発達するようなこと、そのようなことに反するものに対して、その私たちが何か悪い感情を持ってしまうっていう、その自分が精神的に本当に発達できない、そのような時に、自分がその不快を感じたり、それからやりたくないというような、そのような気持ちを持ってしまうということです。If someone want to understand what is spiritual intelligence, not being smart, actually devotee does not want to be smart. He wants to be intelligent. He wants to engage his spiritual intelligence. でそしてまた精神的なその知性、その精神的な知性っていうのは頭がいいということではありません。それは本当に精神的な知性、それをディボーティーというか純粋なディボーティーは求めています。Chaitanya Mahaprabhu, he left the Shikshastra, which was, even though Chaitanya Mahaprabhu was a great scholar, accomplished scholar, because he was teaching philosophy in one of his Adi Leelas. But at the end of his life, at the end of his pastime, he left only a handful of prayers with a very deep and instructive meaning. でチャイタニア・マハプラブも同じように、彼はアディリラの中では本当に素晴らしい学者であったんですけれども、彼のそのパスタイムの中では最後にはチャイタニア・マハプラブは私たちの手の中に入るくらいのほんの少しの教えなんですが、教えしか教えていないんですけれども、それはもう本当に深い教えを最後に残してくださっています。I have heard in many other cultures that humility is the most powerful weapon, which is available to all of us. そして私が学んだことなんですけれども、謙虚であるということは最も力強い、最も力のあるものです。ある仕事です。The smaller you can become, the more you can see. あなたが小さくなれば小さくなるほどもっとたくさんのことを見ることができるようになります。We had saying before, the smaller is the biggest size of you. でもう小さくなるっていうのは、それがあなたの最も大きなサイズっていうかな、大きさであると言えます。And Srila Narajana Swami, he was mentioning always when we got in conflicts, any kind of conflicts in marriage or in a friendship, in any kind of relationship, he said, you are fallible soldiers, both of you, or everyone is fallible soldier. そしてtime.
ナーシュナスワミっていうのはいつもその闘争、喧嘩について話をします。で、それはその結婚したりとか、その友情を作ったりという時にも、その時にはもう本当にその、なんていうのかな、友好という、その、好みがあるっていうかな、フェイラブル、好意的であるっていうことが関係していると言っています。If someone is thinking that I am advanced, if someone is thinking that I am very knowledgeable, or that I should be in the center of attention of ceremony, もし誰かが not advanced spiritually. もし誰かが自分は本当にもういろんなことを知っていて発達してるんだ。だから私はそのいろいろなことがあったり、何か催し物があったときには、私がその中心になければならないと、そういうふうに思うことがあれば、その人は精神的には発達しているとは言えません。If we want attention from others, if we want respect from others, if we want honor from others, then we don't want pure devotional service. で、私たちが他の人から尊敬されたい、そしてそのよく思われたいと、そのような人たちは純粋な献身奉仕を欲しいと思っているとは思えません。And what is the greatest gift Srila Prabhupada gives us? The opportunity to come back to Goloka Vrindavan in this lifetime. で、What should I? Yes. シリア・プラブパーダが私たちにくださった最も素晴らしいギフトっていうのは、私たちがゴーラカブリンダーバンに戻るというその機会を与えてくださったことです。I am preaching this to myself, actually, all this right now. そして、私はいつもこのように、このスピーチ、この教えというものを自分自身にしています。You know, for example, it's a very subtle but very instructive example. When you chant kirtan, when you chant the holy name with others, そしてそれは大抵その私が教えられているんですけれども、例えばそれは私がキルタンをしているとき、そして他の人とその唱えているときに、when you're the leader of the kirtan, when you chant and you sing as the leading the kirtan, キルタンをリードしているときには、what turns up the magic is that your ability to hear other people in a room. If you stop hearing the other people in a room, magic is turned off immediately. で、そしてそれが何が起こるかっていうと、他の人が歌ってるのを聞いているときにはマジックが起こりますけれども、それをそのやめてしまうと、そのマジック、魔法というものは消えてしまいます。When you start hearing the voices of other people in a room and you adjust your singing or your chanting to hear more of the other devotees chanting at you back, the hearing process allows Krishna to manifest fully. And then we can experience very ecstatic kirtan. そしてその他の人がチャンティングしている、歌っているのを聞くということをもっともっとすれば、私たちはその時に他の人が歌うのと一緒にもっと調整しようと、一緒になってよく歌おうと思うような気持ちが出てきます。そのように聞くことには、クリシュナがそのようにすることによってクリシュナがそこに現れてくださいますから、聞くことっていうことは、そのようなことであると思ってください。But if the kirtan leader starts hearing only himself, and he is concentrating on his own voice, and on he's thinking, I am singing so very nicely, and my voice is very good, and my playing on harmonium is very good, and I don't hear anybody in a room, that kind of kirtan is not attractive, and it will not really inspire anyone. そして自分だけがキルタンをするんだと、自分自身で一人でやるっていうことは私はよく歌ってるよね、私の声は良いよね
ハーモニーも上手に聴いてるよねっていうふうに自分のことに集中していて、そのようにしていれば他の人はその人がそのキルタンをやっててもあまり魅了されることはありません。And it's the same thing with the devotees association. When we live in the when we doing service with the other devotees together, then we have to be able to hear, respect, see the other devotees doing their devotional services. And this way it becomes very ecstatic. The devotion, the gift, bhakti start to appear. で、その同じことがディボーティーたちの交際にもあって、他の人と一緒に奉仕をしているときに、その時に他の人の尊敬するその言葉というものを聞くことができますから、そのような様子を見て聞くことによって私たちの気持ちが恍惚になって、そしてバクティが始まります。And then there's a chance for us to be happy in our service and in the association of devotees. そしてその時に私たちが分かるのは、ディボーティーたちと一緒に奉仕をすることによって、その交際によって私たちが幸せになるということを感じます。When we are happy in association of devotees, and when we are happy in our service, it means Krishna is also happy. で、私たちがディボーティーの交際の中で幸せであり、そしてまた奉仕をしていて、幸せであれば、そのことはクリシュナが喜ばれるということを意味します。If we live in a conflict, and if we producing conflict, then Krishna is not happy. 私たちがそこで、コンフリクト、その戦いっていうものを喧嘩をしていれば、そうすればクリシュナは幸せではありません。And we should remember that anyone fall down, even Narada Muni was a fallen living entity who became a great sage and great soul by the experiencing of learning from falling down from his possession of attachment or association with material energy. We all have the potential to become affected by Maya, by material energy. Any one of us. で、またナーラダムリでさえも自分堕落してしまったというその経験があって、その経験があったからこそ、そこからまたナーラダムニはいろんなことを学びましたけれども、私たちが忘れていけないのは、私たちにはいつも堕落してしまうというその可能性がある。それを忘れないでください。So instead of arguing, instead of living in a conflict, instead of fighting, instead of living in some kind of material dilemma, we should looking for the nectar like a swan, looking for the milk, looking for the Mahaprasad. で、そしてその喧嘩とか争いとかそのようなことをする代わりに、私たちは白鳥を見たり、そしてミルクを牛乳を見たり、でプラサードを見たり、してください。Someone, for example, made some amazing sandesh in a temple. By the way, yeah, I know, I can say who was it. Sriram Gopal Prabhu, actually. He was being asked to do to make sweets because Radha Priya Mataji was very busy, and she had also a lot of service. And he made these sandesh sweets. It is not easy to make sandesh, actually. Make them really. I didn't taste sandesh for a long time like that. And that's one of the thing in a devotional services, that we can make amazing things for Krishna, and we can all enjoy it, and we can all become happy around that simple pleasure of offering something really nice to Krishna. で、例えばその一個の、サンデッシュがずっと前かな、フープラブシュラムゴパールプラブ。シュラムゴパールプラブがそのサンデッシュを作ったときに、ラダプリアはその時忙しくて作ることができなかったんですけれども、そのサンデッシュを作るのはそんなに簡単ではないんですが、それはもう本当に献身奉仕を持って、そのような気持ちを持って一生懸命クリシュナのために
サンディッシュを作ってくださったので、そこで私たちはとても楽しむこともできましたし、いろいろなことを味わうことができました。そのサンディッシュによって。And we can think, oh, somebody knows how to make sandish. Let's learn how to make sandish, how to make perfect sandish for Krishna. で、私たちはまたどうすればサンディッシュを作るか、そしてまたどうすればクリシュナのために本当に最も美味しい素晴らしいサンディッシュを作ることができるかということを学ぶべきです。Or I can say, I cannot learn. I cannot learn. I don't like this devotee. I cannot learn to make a sandish from that devotee. That's unfortunate thing that that we should really get away from all these different traps of material energy. Look for only. しかし、例えばこの人は自分はあまり好きじゃないから、この人からそのサンディッシュの作り方を学びたくないなとか、そのように思ってしまえば、私たちはマーヤの罠にはまってしまうことになるでしょう。I don't want to go out on a book distribution with this devotee. I don't want to be on altar with this devotee. And I feel a long time, I don't like that devotee. Or I'm looking for a place where I can actually do my devotional service because this is not a really good, nice place for me. All these are just only an image of our inability to follow Mahaprabhu's mood of being humble and surrender to everything and do the needful. And true instrument in a time, place, circumstance, right now here with the devotees that are available to us. それでもって例えば本配りに行くときもディボディとはちょっと私好きじゃないから行きたくないよねとか、そのように思ってしまうというようなことはよく、長い間であるかもしれませんけれども、本当に大切なことっていうのは自分が謙虚になっていること、そのことによらなければ私たちはきちんとしたなんていうのかな、考え方っていうかイメージ、想像するものを作り出すこともできません。Okay, it's 45. I'm sorry, it's late. I would like to stop right here. はい、この辺で終わりたいと思います。今日すいません。鼻の調子が悪い。朝から。質問かなんかありますか？Okay. Radhika Prabhu. No. I'm so sorry for sharing the wrong words to you. I'm extremely No, it's okay. apologize for that. I gave the same class because No, it was very. because But there was actually this verse had few other really interesting points which helped me to. I didn't give the exact class, but it was it was an opportunity to it was good. Thank you. Actually. No, thank you for your understanding, Prabhu. And thank you for the wonderful class, despite a mistake from my side. I really apologize for that. No, that's absolutely no problem. Thank you. Yes. Thank you, Prabhu. Hare Krishna. Hare いい Krishna. ですね。ラディアクラブは何でも知ってらっしゃるから大丈夫ですよね。Excuse me? Oh, you can do anything, which verse, whatever verse comes, you can give us a class. Well, I mean, if I'm lucky, if I'm blessed at that moment, but if I'm not blessed, then I cannot give class even if I prepare. でも非常にラッキーだったとは思っていますっていうかね。So always up to the mercy of devotees. I'm who very good at preparing and then giving good classes. I'm not as good at that. I am better at doing
10. Or read only a lot of reading and then kind of wait what Krishna in my mind. はい、まあね、準備してればもっといいクラスができるような、そのような人たちもいるかも思いませんけれども、ラディカ・プラブの場合はいつも同じだそうです。そうですね、もう50分、48分になりましたので、他に何かなければ終わりにします。Let's close the class here. Yes, please. Thank you. は Thank い you very ありがとうございました。ハレークリシナー。much.